Aduh, nyari. Asisten aneh kagak masuk sih. Aneh jadi bebenah sendiri dah. Katanya di rumahnya itu lagi bebesan monyet. Monyetnya dia sama monyet tetangga lagi kawinan. Woi penonton. Woi. Kira-kira penghulunya siapa ya? Tahu deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhirnya nyampe juga aneh di mari. Waduh, kenapa bang? Kenapa bang? Santai santai. Ambil napas, buang napas. Ambil napas ya. Jangan uang yang diambil, tarik kejar satpam. Oke. Nama? Ahong. Ahong. Umur? Kira-kira. Umur kira-kira. Ente dilahirin apa dilupain? Wajar lah, namanya orang lagi sakit suka lupa. Keluhan? Ini pinggangannya kepicit. Kejepit. Nah, itu maksud aneh dok. Dak dok, dak dok. Emang aneh herder?